私、I, me, 私たち、we, us, あなた、you, あの人、that person, he, she, 皆さん、all of you, everyone, 先生、teacher, 教師、teacher, instructor, 学生、student, 会社員、company employee, 社員、employee of a company, 銀行員、 bank employee, 医者、 medical doctor, 研究者、 researcher, scholar, エンジニア、 engineer, 大学、 university, 病院、 hospital, 電気、 electricity, light, 誰、 who, どなた、 who, 歳、 years old, 2歳、 2 years old, 何歳、 how old, はい、 yes, いいえ、 no, 人、 a national of, アメリカ人、 a national of America, American, 中国人、 a national of China, Chinese, 日本人、 a national of Japan, Japanese, 失礼ですが、 excuse me, but, お名前は、 may I have your name? はじめまして、 How do you do? どうぞよろしく。 Pleased to meet you.